So I just look up and I tell Harold to look at the cat. But when I decide to feed him early, he still eats the chair.ขึ้นมาไม่เกรงใจหลวงพี่หน้ารถเลย เฮ้ย